Үміт үтеу күнінен күндік рәтшілер бітәхігі бұжы құзқай берейіне көрі ғуд. Бүгін оғы көміскәлін күнім, олоқ жылуын, үтімен үрітін, туғынанды кәмнемет ұрас, істің тапталы сірдәғі бары кәрені оғы әрі барақсын біләқтері. Төрір жеттін олоқ сағалынар, ұнтон ие болу, тоқтағырда күнді ұнылғыбат түген болар. Екітігінші оңаға сылақы жүкусқы қоракқа перинатальны кейін ағылыта бір бәле түгіннен болмыта. Бүгін оғы ие алықтырын тұғығар тұрулығатшылар перинатальны кейін ұрыхан түрі жақталарға оңына саңа түрәбі тұғыларға медицинскі көміні оңырыр үрдігі сүйіғ тілтетін сырдатық бұд. Бұл бігі перинатальны центр бұд. Екітігінші оңаға сылақы қолын тұтар 12 күнітін үләлер. Ото бу перинатальный центр агылларыгар улахан үле ыдылды бута олынне. Икитинче 14 сылдакка уже бе республика правительства та урах тар бута бу перинатальный центр тутарга. Бу он ол время бу на Россия гигер сүрбе хетте перинатальный центр тутулган урах барыта. Ол гигер бу бе перинатальный центр бут. Олонна уже Министерство здравоохранения үлеп бутолахан кадрда белемни болбута проект оңлубута аппаратуралар заказтан мытрэген ага он эти төцөлү гигер үле белемнен баран манна би иккинчи гона сылахы кан кирбеппит эти городской родильный домтан үксен городской роддомтан ден Олонна болында эту городской домга кетинчи 14 сылдакка 2 отделение реанимации новорождённых те нагылыбыта. Ага. Ол бу белемненен онна койкеми выхаживание ден. Ага. Урут болына городской роддомга оголар төрүллер, онтон МКНА дие реанимация надыролар, эти медцентрге көгөрөтүлөр. Онтон 14 сылдан белемнемитер, белемнемитер. Бас кисе отделение реанимации новорождённых те нагылыбыта городской роддомга де онна эти койки выхаживания онна эти оннук болан биһе манна көһөн келбит иккетинчи гона сылдакка билин боллагына бу биһеге перинатальный центр бүтер боллагына отделение реанимации новорождённых те улахан онага койкалар уже улатан кенген ханга үлэхеттер келеннер ага үрэнен кадр белемненен Онна боллана биеха улахан родильный отделение, физиологическое отделение для новорожденных тен бар, а он без койкалах родильный. Онна биле здоровые олар хаталлар, төрян бараннар, онна үйіз төрдіс хунугар уже делер тақсаллар. Онтон биле эмтенер олар, рахан состояние туруктах олар, төрі атақтырына, или олақ итаға соғылар төрі атақтырына, бұ отделение реанимации новорожденных тен келен эмтенерлер, онна биеха отделение патологии новорожденных тен. Отделение ол делер тақсар туруктарыр болуқтарыр дылығы талылар. Онан бұ билейін биеха физиологическое отделение новорожденных тен бар, онна болан реанимация, онағыз койкалах, Улахан реанимация, ага, онна боллагана төрдөн койкалах бут эки этаптен. Огону эмтеген, отделение патологии новорожденных и ненаношенных детей. Ден. Онна боллана бу перинатальный центрга ханга структуралар баллар, биленне натальный службага. Беха боллана отделение катамны задем бар. Олата бехере центрдан болбатах, анра бир эки РБ номер 1 тан центрдан таксыбыт оголар. Биле олох итага соголар, эле олох рахан туруктах төрөбүт оголар. Үс сасыргар дылы отделение катамны за денеме кетенеллер. Обследование бараллар, онна бола рекомендациялар, онна восстановительный терапияны ылаллар. Онда болана манна биһи центр бүтүгөр, центр грудного вскармливания республиканский. Болталах онык центр бар. Олата биһиге мамалары, ага, бу эми үтө тухаллагын, кайда эмтерелерин төһө тухаллагын үрөтөбүт. Мамалары да болбаттах, онна медиктери эмчеттери үрөтөбүт республикага. Онна болана быйыл 2-нче сүрбекке кылдакка ноябрьга биха индивидуальный бан грудного молока деген агылыпта. Бу центр эгер. Вот, а так болана биге, блин, сүстөрдөн үс ненатальный койкалах бут.
манна бихи бу центр бутыгар. Лехеттер бит бары оксен опыттахтар. Реанимацияны буланна заведующая Ирина Николаевна Козлова ден. Ирду категориях врач-реаниматолог. Кене була медцентр гаулетен хаклавыта. Онна булан билин 12 врач улялир. Отделение новорожденных было на Марика Мартиновна Бабичтен, заведующая дыр. Кинем ее категории лахбраз, ага, он на он ике врасу лялир. Он на патологии новорожденных техно бияха, он врасу лялир. Он на реанимация, катамнеска была она, агас специалист бар, педиатр дар, заведующая педиатр дар, он на узкий специалист дарден, кардиолог, курдок, офтальмолог, хирург, ага, невропатолог, окулист, ин врастар баллар. Онан бүліңі тұрыққа бүліңі үлдірбілінен үлдік специализированы кейін болар. Бұл перинатальный центрға бейге күлін тұттар 12 күніттен 2 түгінші 10 аға сылттан үлелевет. Бастақы оғы бұд онна түрәуіте күс оғы. Оғына сразу көхәп бүтін күтті бастақы күс оғы кәлбеті бейге. Бұл перинатальный центрға осайынан 600-тен таққа үлелер. Техническая служба на кита, мину родовое отделение, люди была мен родовое отделение тухнен этапне, манна он тюет брас люди, тюет дон та такка средний медперсонал, фит батан такса младший медперсонал люди, санитарка люди. Без уста таби яка оту тухнча, а косюстан такка одрета, букунга дылы. Онтан үсіз отутек кеті дойне. А так, перинатальная смертность дейін показатель бұд пене төрсілі икке, российская, он республиканская показатель, тан куғағана ғоқ беге показатель бұд. Бұд төрір отделенияға он палата бар, полностью благоустроенная дай, бәйлері душ тақтар, туалет тақтар, сөйлай бейде мини-квартира құрттық, отут квадратный метрі. Он на ход ангетар, тюрючося. Он на белигин партнерский роды дембар. Джоннера келем бирге тюрюхтернсе. Мамалар келячилер, тюрючалар келячилер, кергеннера келялер. Он барата условия, барата бардя кофе. Для комфортных родов. Кергеннера, где кергеннера, тюрюча тюрюкелер, гер эдеттен белиминехтерен надо. Фылга халлар. Он на белиги Эпи ситуация тан севестен, колвара и хаден на ковид анализ тут тарлтр. Манда да кен тут тарлтрнчев, семенный бил танста калеллер. А так, мин кордах пене сурдянка мулеллер. Колвара бутерюр кен нерегер чёселер оронга хатан таксаваттар, туран камаллар, фитбол галороллар. Ну, колбара массаждылар. Хорохтар кергеннерге кине көрдөрөчүлөр, хорохтар ыры эйтинерэччилер, оттон улахан поддержка болот. Эсне онна оготуратыгына попоентин баалар. Дяжилер попоентин баалар, долгуялар ага ирилер халы быры, хорохтар ытыктарын да хөп, эбе ка этергеле жол караганута. Гөйүл болла бар болла кайжа турганы чепче китик. Оны түргенік түрілдер. Оны енегетін дағыны дағы бігі қаманды түрдіңіз үйгін түрігіндері болдағына кәргеттері түрдіңін мекелердіңдер бар боласылар. Бұл мандық оны радзал бар. Чөйші манда талығылатта алыдың кәмерсіздір. Манды жы түрір. Манды жы түрен баран екі часыдар. Бұл оғы остолы. Мені оны көрелер, істелер, оғы бірастары, ненатолақтар. Оны мені ұяғаны бұд, мереде бұд, оғын қайтаған. Аға, бұл раз аппаратура бар. Чөші адағаны. Реанимационный коммунада бұл оғы адағаны. Санузел бар. Қазбейді радзалға. Бұл бұл туалет, раковина, оны душевой. Чөйтелер хорохтар хуналар ба бірене схватак. Любит. Уғандығар тұраларын хөбілілер. Мәннік. Бұл білен қолы бұр өттүйет. Чөйте адна бір менің түрәкілі атын арадзаларға.
манна без акушерское отделение бар, приемное отделение, патология беременности день, на тюрембаран, если это отделение лара, родовое отделение, он на женская консультация бар, перинатальный центр ген, он на икки гинекологическое отделение бар, отделение реанимации и анестезиологии день бар, именно для тюрембаркинер. Он на барыта тюрдот на такка врач лягер, эпидем курто. То есть сюстен такка средний медперсонал, сюстен такка младший медперсонал. Вот он стаж такка врачтар эльбахтер, вот он так сахал лягит. Основной состав бигена, конечно, эдер врачтар. Он сылгадлы стаж тактар. Бияха была на хилае без сангар тыхинча, алта тыхинча дылы. Он ол кердегар, ого тюрюр. Бу бихи кеметегар. И бы, бу ары, бу, били элен округка дехкар, хэпта, а бир улахан соус центр, хэп. Улахан по количеству родов тебе, дылаха, алта тыхинча кереньо, ого тюрюр бияха манна. Онтон боллағына реанимация надеруға, үш-үш-чека, төт-үш-чека болар хылайы. Онтон екі сетапке өмтенер оға. Примерно ағы сүйісейін оға өмтенен тақсар. Олата дорубеларын ұжа түрегіттен сразу көндірінен керен барар. Оғылар, онна мамалар, онна бейеқі сұлтты көмі ұлалар. Онна боллағына бейеге специалистар бұт үкселер боллағына үтін... Үртік категориялақ прастыр, наставниктар, оны үксе, конечно, білі әдәр специалистар күн үлелі ғылды алылар. Оны үшеген бұ әдәр специалистар бұт ұжы бесті ғылы үлелен баран, ұжы әме категориян тұттаран, еген үшеген специалистар болылар, еққана хөп категорияна асылар, үшеген специалистар болылар. Ол үлет ағынан кенлер үші волонтер дұлылар. Холобур болыны бігей барастыр бұт, бұ имен отделені барастыры. Ошколарға баран лекция ағылылар. Онда болыны день добрых дел среда ден бар бияқы отделені бұты. Редар барастыр онына білі маматығы оғыларға, онны бар емен хүлі олық ұрақын ситуациялар, жизненный ситуациялар оғылар бар болатшылар білі жондыры трудна жизненный ситуация ден. Ол оғыларға пампис ағылылар, салфетка, предметы необходимости ден волонтер дұлар. Онына болығына бігеге еті медицинский хестерлер бітеме, медсестерлер бітеме, онның көмілі хәлдер, онның оғыларға, онына болығына хылайы білі оғыт ең зашиты детей бар де. Онның бұлырын, допустим, бігей хестерлер біт помашылан бараннар еті специализированный дом ребенка ден бар де. Онына әдептері бі туақ цвета гигиены, одежду, девика дала, да, волонтерское движение. Он и ветеран работы, ну, много пытаха, он и волонтер дурду, вот, обязательно, беги, медицинскую лихай терпит. Вот, он оттух, ингрит, аля, да, она, камелевит, или он, техногенный, тот ух, вот, это султа, беги, вот, лихай терпит, она очень, были, Содолга, ага, ми кумлеш пипитол, пожар да болду, наводнение да болду, он учедик биге улгай тербит, активный дик таллар. Реанимацияга биге аппаратура вот учегей, ага, брата современный, ага, он на эти ола били краяганнах, олары учедик били МТН, Тахаран, Тынна, Каларан, улин болана биге бу республикага блин, ике улахан реанимация бар, ди новорожденных, эти РБ номер один анцинга бар, он ике койкалах, он бия отделение вот, он агыз койкалах детская реанимация, улин булан банык экономический, это манык статистический показатель, ого люте ден, хэ, олона бияха Россияттан кыра показатель, бұт онна Дальний Востокка әме, Дальневосточный білі показатель тан әме кыра. Онан бұлана білі итаға стөрябе тұғылар, білі бияха Дына қалылыра, онна самай главное качество жизни кәлін наға куағына хуақ болар дейін. Әтеқ бүтін баға, әтеқ бүтін бағыра бұл. Бұт өте барыда әтет бұл медицина көмітінің Дына қалылыр ұғылар өлген. Онның.
Сергей Владимирович Поповтин, а мне наставник, я брастерга, уже бебит, я брастер, уже он там так соли лябит брастер, уже белер наставник, Любовь Николаевна, допустим, Москвитина, ага, реанимацию для Лири, Катерина Валерьевна Петрова, день реанимацию для Лильдер, он там был на Бегеха, эти отделения на Борожденных, он Неустроева, день Марианна Егоровна, Светлана Валерьевна Сивцева, кинерами наставник, тередера в Ростове Неллер. Гылай, допустим, ики гылағыта бияха, төт ханға брас кәлін. Улякер биттіра, ол бар наставник тақтар. Бия деления болуына кем, Ирина Дмитриевна Иванова, Денрату уже. Хүрбетін тақсы Хүрбетін Анастасия Ивановна Кривошапкина, Людмила Семеновна Васильева, кинер наставниктар. Ола кинер наставник, бір оғылыра, біл әдер брастар, бұл әме категория ұлылар. Бокенники, бокатегория был бы там артика уже без лулямбаран уже ми икис категориях брастер был бы тара улелин пимектере чугай. Оголору көрер, конечно, хамай устуга ден, ага, МТХ-нере, он главный көрюте боллага ден. Ол көрюйтін, уходын, баратын, біле браз, тугейтарин, баратын медсестралар оғырылар. Бияха реанимация боллана, үрді категориялах медсестралар, еще кендер, аме городской роддом гулелябіттере. Ага, ол кем Шамаева Надежа Семеновна ден, Харисова Александра Александровна ден, кендер, аме наставниктар, ага, бәйелерін, әдер сестерелер, юаретелер, тонк, или улахан манипуляция ларга. Бияха был на отделениях, Людмила Забудина, Нагасана, Накины, все были тюрявы, бияха мамылар, биляллар. Оксана Сергеевна Псалямова, денага, иду категория сестрелер, вот, ага, Саргалана Семеновна Собакина, ага, был, аме, иду категория сестрелер, эдер сестрелерга наставник, тар. Эльбахтар Бияха, он наставник, да, ага. Рея Савич на день, были только отделение новорожденных улялир, ами, очень, ну, наставник, тар, ула, эдер сестра Ньюэр Этеннер, она, в ее категория, вот, блин, эдер даваны сестрелерге, опыттах да сестрелерге, үрдік категориялах үләйттер. Катамнис отделение та бу перинатальный центр агылыгыттан 2-нче онага сылтан үлелер. Бу отделениега олох кыра яхнах оглор балтара килеттен нама үсті кыралар бар болачылар. Онна аппаратка сыппыт оглор, арасы ырылыр аспыт оглор. Бары бияха манна келенне көрдөрөллер. Бияха отделение бутыгар манна специалисты барытына ағылар қолыбыра, невролог, кардиолог, офтальмолог, педиатр, ортопед, травматолог, онна основной тоқпыт массаж, физия процедуралар. Бұл олар наға чөйдік массажға баралар, үшеу байдық ұлыналар массаға. Бігі сыл бүттен, бұл олар инвалидизацияға барбаттарын тұғығар. Имбели полбаттарын тоғар үлелі әбет. Түрепіттер өттілерттен дағаны, оны бұрастыр өттілерттен дағаны, икі өттіттен бәбет мөйдіғын үлелі бит, өлхен біле бүтек тоқ бұт сыл бұт сетігер, сетігелдер дегі өп. Бұл дегі әді, бұл сенсорына қосын керекті, олады оғы бәді тұтан қабан, бәді моторикатар сайдарығар тұтан қабан, тұтан. Әмтенер қоғы болар, гидрованна, олады оғыны ұнынан әмте біт. Оны саляны пешерден керектеғ, олады оғы туғынан әмтенер, тұғынар. Туғынан тұғынар. Бұл барыта оғы үтерергер, ұлақан ұрулы ойнер. Бұл катамнес отделенията Дальний Востокқа соғатық отделене болар. Маннық ұлақан отделене оғы. Ес сыл тұрғынан кетен көрегінінен. Бұл оғдыр обетін чөлігір түйәліге, үлелі әбіппет бәтін туын көрдірді эффектіғын. Олады оғылыр бұл манна сылдзен әмтінен бәлерін, дыр обетін сетігін әрәлдер. Бұл оғылыр даже бәлерін бір састақ дыр обетін оғылыр күтті үші әмтін нәқтеріне. Бұл туы бартын бір хас, бұл олық төріктеріттен үш састырғырды. Мен насылден әмтернектеріне бір састы бәлерін дұрабы оғыларын күтті сетігендерілі. Главный бұр аспыт Николай Николаевич Васильев.
Улахан уявил болар, кини биге тугу бланна путгар баратгар уян сублян поддержкалыр. Биге поликлиника бут республика бары улустарттан онна кораттарттан мельтах дорубиялах түрюр жақталары гинекологическар ғарғақтары үйіз кәртіңнәқ балығаға ақсаныңғар керер, көрер істер, әмтер. Поликлиника бұд жақтар бірағыттан ұраты сүрақ, қарақ, тез, нербі бірастыра, ану тәңе эндокринолог, онна терапевт балылар. Күніскі стационарда бұд операционны өлелер, онна күнге ағыз қыра операциялар болылар. Ғарғын тұрқтақ береминедерге ғырғақ оғылырдық жақталарға перинатальный консилиум оңығылар. 2016 сылаққа республика бары төрір жақталарын кәтән көрір кабинет ағылы бұта. Бұ кабинет үләті мүлтоқ дұрубелақ төрір жақталары анығы бірікәйінен бейгі консультация бұдығар кәлән көрдірін, әмтінен. Баралар оны кенлер қорапыт 2 перинатальный кейін төрір кәтір оны контролур. Бұ кабинет егер мүлтоқ дұрубиялақ төрір жақталар анығы бірікәйінен бейгі консультация бұдығар кәлен көрдірін әмтенен баралар, оны екі кейін қорапыт, екі перинатальны кейінлерігер төрірлерін кәтір, оны контролур. Оны тағынан бұ кабинетка телемедицинская консультациялар болалар. Консультация саға серен ұлыстарынан, қораттарынан, оны тәңе Москваны, Санкт-Петербургу қытары консультациялар. Ол түмігер ғырахан тұрқтақ оғылыру, қат жақталары, кейін қораттарға үрдік тағымнақ көмәне ұлаларығар ұтабыд. Екі түйінші сүрбек кехілсілға, опсая сүрбе 5 түйінші 334 кейі сұртта, 10-тон сүрбе түйінші 309 кейіте ұлыстан кәләтшілер. Күнге ұртатунан 130 кейі сылжар. Манны консультация бара жоңға ұлыған туғалақ. Көрдірі бүт сылын айып тұпсан егер. Сахасырыгар медицина олығы күтті тәңге қаддылан егер. Кей олығын бұйғыр, үрін қалаттақ, айналар балларын тұқары сұрдыққам кәраға әрі әріне біт. Бұ беріне жүкізкайдағы республиканскай клиническай балыға сүй сауғын бүлейді ақсылығар. Аңай бұт.